بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, инсанас бетӀербахъи гьарулел жалазда тӀад закат тӀалъиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цеве рехсон арав чиясда тӀалъулин абун, инсанас бетӀербахъи гьабулел жалазда закат чара гьечӀехиялъул хӀалалде ккараб мехалъ бетӀербахъи гьабулел жалазда гореб, инсанас ихтиярияб хӀалалда вугеб мехалъ бетӀербахъи гьарулел жалазда закат тӀалъулин абун, бусурманав, гьединго эркенав, цо баянав, жиндир гъо боцӀи букӀин баянав, гъо къут бетӀергьанав вукӀин баянав чиясда закат тӀалъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьел ругин абун мугьал, гьединго чамасдак, гьединго цӀибил, гьелъул къадарги бахараб щуго вускъуялда, ай 300 сагӀалде баханани, гъолда тӀад закат тӀалъулин абун, амма гъол мугьал жал рацӀцӀад гьарун рукӀине кколин абун, наккуялдасаги халалдасаги. Гьединго нехеца цӀалана гъоб 300 сагӀалде чамасдак, цӀибил, гъол мугьал рахананани, гъолда тӀад закат тӀалъулин абун, 10 бутӀаги абун цо бутӀа, асул захӀмалъиги бихьичӀогун гъоб хьахьан батанани, захӀмалъи бихьун ас хин баччун хьахьан батананани, гьеб мехалъ гъоб 10 бутӀаги абун цо бутӀаялъул бащтӀа бахъизе тӀадаб букӀунин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гъол мугьал, мисалалъе босун, ас жинцаго бекьун букӀа яги асухъа кодоса бортун, къасд ниятги гьечӀогун, живго жиндалъун бекьун букӀа, батӀалъи гьечӀин абун, гьелда закат тӀалъулин абун гъоб 300 сагӀалде бахараб мехалъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وبه يعلم ضعف قول الشيخ زكريا في تحريره تبعا لأصله. Гьеб нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалараб жоялдалъун хьалила. Ай, доб мугьал, мисалалъе босун, ас жиндирго къасд нияталдалъун бекьун букӀа, асухъа кодоса бортун къасдги гьечӀогун бекьун букӀа, всё равноги гьелда тӀад закат тӀалъулин абун, доб 300 сагӀалде гъоб бахараб мехалъ. Гьеле гьелдалъун хьалила Зайнуддинил мугӀаллимасул мугӀаллим Закариял Ансари жинда абулев, гьеле гьесул рагӀиялъул загӀифлъи букӀин, загӀифаб рагӀи гьесул букӀин хьалила, жиндирго тӀехьалда жаниб гьес абураб, ТахӀрир абураб тӀехьалда жаниб, жив нахъги вихьун гьеб ТахӀрир абураб тӀехьалъул аслияб тӀехьалда. Зайнуддинил мугӀаллимасул мугӀаллимас абулеб буго, жиндир ТахӀрир абулеб тӀехьалда, гьелъул аслуялда нахъвихьун: يشترط لوجوبها أن يزرعه مالكه أو نائبه. Дов Зайнуддинил мугӀаллимасул мугӀаллим Закариял Ансарияс доб ТахӀрир абулеб тӀехьалда абулеб буго, закат тӀалъизе ккананани гъол мугьаздасан, мисалалъе босун, шартӀ бугин абун, гъолъул бетӀергьанчияс гъоб жинцаго бекьи, яги гъос жиндирго бакӀалда вихьизавурав чияс гъоб бекьи. فلا زكاة فيما إن زرع بنفسه أو زرعه غيره بغير إذنه. Цинги закат гьечӀин абун абулеб буго доб ТахӀрир абулеб тӀехьалда жаниб, Зайнуддинил мугӀаллимасул мугӀаллимас, закат тӀалъуларин абун, живго жиндалъун бекьараб мугьазда тӀад, мисалалъе босун, яги гъолъул бетӀергьан горев чияс цогидас бекьанани, асул бетӀергьанчиясул изнуги гьечӀогун, гьелда тӀад закат тӀалъуларин абураб рагӀи, гьеб Зайнуддинил мугӀаллимасул мугӀаллимас ТахӀрир абураб тӀехьал жаниб абураб, гьеле гьеб загӀипаб рагӀи букӀин нехеда хьалила, нехеца цебесеб дарсида цӀалараб жоялдалъун, живго жиндалъун бекьун букӀа доб, яги бетӀергьанчияс бекьун букӀа къасд абун, батӀалъи гьечӀин абун, всё равноги гьелда тӀад закат тӀалъулин абулеб жоялдалъун, Гьагъав Зайнуддинил мугӀаллимасул мугӀаллим Закариял Ансарияс жиндирго тӀехь ТахӀрир абураб тӀехьалда жаниб абураб жо загӀипаб букӀин нехеда лъалила. ولا يضم جنس إلى آخر لتكميل النصاب. Гьанже дир бугонанани чамарсакги рохьги, гъоб чамарсакалда данде дица рохь данде къаларила, гъоб чамарсакалъул яги рохьалъул нисаб закат тӀалъулеб къадаралде бахинабизе букӀине. Гьединан камил гьабизехъе гӀоло цо жинс, цо тайпа цогидаб тайпалде данде къаларила, яги рохь пулоалде данде къаларила, закат тӀалъулеб къадаралде гъо бахинабизе букӀине. Гьединан данде къан закат тӀалъуларила. بخلاف أنواع الجنس فتضم, амма гъоб жинс тайпаялъул, цинги тайпаби рукӀунебхидал, мисалалъе босун, рохьалъул тайпа букӀине бегьула, пулавалъул тайпа букӀине бегьула, цоги чамарсакалъул тайпаби рукӀуна. Гъолгъол чамарсакалъул тайпа буго, мисалалъе босун, цо тайпа цогидаб тайпалде дандеги къан, закат тӀалъулеб гъоб 300 сагӀалъул къадаралде бахинабулел. Гьеб тайпа данде къалил гьединан цо тайпаялъул батӀи-батӀи сорта ругонани, чамарсакалъул букӀа, рохьалъул букӀа, гъолгъол сорт цоцаде данде къалила, амма кӀиго батӀияб жо, чамарсак, мисалалъе босун, рохьалда данде къаларила, яги рохь пулоалде данде къаларила, гъодинан закат тӀалъулеб къадаралде бахинабизе букӀине. وزرعا العام يضمان إن وقع حصادهما في عام. Гьанже цо соналъ кӀиго нухалъ бекьараб жо, дица рохь сонал жаниб кӀиго нухалъ бекьана. Гьеле кӀиго нухалъ бекьараб гьеб рохь, гъоб цо соналда жаниб кӀиябго бакӀари ккананани, цо сонал жаниб кӀиго нухалъ бекьараб рохь дица соналда жаниб кӀиябго бакӀаранани, гьеб мехалъ гъоб кӀиябго бакӀарараб рохь цоцаде данде къан закат гъолда тӀад лъолила, закат тӀалъулила. فرع: لا تجب الزكاة في مال بيت المال. Нехеца рехсон араб жолде тӀаде бачӀине гьабураб масъалайила. Закат тӀалъуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бусурбабазул боцӀи жаниб бугеб, байтулмал жинде абулеб гьеб рукъ бугонани, гъоба жаниб бугеб боцӀиялда тӀад закат тӀалъуларила, ще гӀамма бусурбабазул боцӀи букӀин халабун. ولا في ريع موقوف من نخل أو أرض على جهة عامة. Гьединго закат тӀалъуларо, вакъфу гьабураб доход бугонани, чамарсакалъул гъотӀалдасан букӀа гъоб, яги ракьалдасан бачӀараб доход бугонани, гӀаммаб бакӀалде, гӀаммаб рахъалде вакъфу гьабунани, гьагъаб доходалда тӀад закат букӀунарила. Мисалалъе босун, дир буго чамарсакалъул гъойтӀ. Гьагъаб чамарсакалъул гъойтӀалдасан бачӀараб доход дица абулеб буго, дица гьалдасан бачӀараб доход гӀаммаб бакӀалде вакъфу гьабунайин абун. Мисалалъе босун, Зайнуддиница мисал баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كالفقراء والفقهاء والمساجد لعدم تعين المالك. Факъирзабазе абун вакъфу гьабунас, гьаб чамарсакалъул гъойтӀалдасан бачӀараб доход дица вакъфу гьабуна факъирзабазе абун, гӀаммаб рахъалде вакъфу гьабуна, гьеб мехалъ гъолда тӀад закат тӀалъуларила. Яги факъирзабазе дица вакъфу гьабуна гьаб чамарсакалъул гъойтӀалдасан бачӀараб яги гьаб ракьалдасан бачӀараб доход гӀалимзабазе абун, гьединан вакъфу гьабунани, гьеб мехалъги гъолда тӀад закат тӀалъуларила. Яги машкӀидазде абун дица вакъфу гьабунанани, гьеб мехалъги гъолда тӀалъуларила закат, щегорехи, бетӀергьанав щив абун баянаб букӀункӀутӀиялъе гӀоло, щив гъолъул бетӀергьанчи абун, хасав бетӀергьанчи долъул вукӀункӀутӀиялъе гӀоло, гьединан цо гӀаммаб рахъалдехун ракьалдасан бачӀараб доход букӀа, яги чамарсакалъул гъойтӀалдасан бачӀараб доход букӀа, гьеб вакъфу гьабунани, гьагъалдасан бачӀараб доходалда закат тӀалъуларила. وتجب في موقوف على معين واحد أو جماعة معينة كأولاد زيد ذكره في المجموع. Закат тӀалъулела цо хасав баянав чиясе вакъфу гьабураб жоялъулъ. Мисалалъе босун, дица гьаб чамарсакалъул гъойтӀалдасан бачӀараб доход Заидие абун вакъфу гьабунани, дов баянав чи вуго, гьеб мехалъ гъолда тӀад закат тӀалъулела, доб 300 сагӀалде бахараб мехалъ, яги цо хасаб жамагӀаталъе абун дица вакъфу абунанани, мисалалъе босун, Заидил лъималазе абун дица вакъфу абунани, гьеб мехалъги гъолда тӀад закат тӀалъулела, гьединан рехсанила ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь МажмугӀ абураб, гьеб тӀехьалда жаниб, ай, цо хасаб жамагӀаталъе яги цо хасаб чиясе вакъфу абураб жо бугонани, цинги доб закат тӀалъулеб къадаралдаги гъоб бахун батанани, гъолда тӀад закат тӀалъулин абун. وأفتى بعضهم في موقوف على إمام المسجد أو المدرس بأنه يلزمه زكاته كالمعين. ГӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила вакъфу абураб жоялъул хӀакъалъулъ, машкӀидалъул имамасе абун вакъфу абуна. Дица, мисалалъе босун, чамасдак вакъфу абунанани, гьаб машкӀидалъул имамасе абун, яги гьаб машкӀидалда дарс кьолев чиясе абун. Гьанже гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абулеб буго, дов имамасда яги гьаб машкӀидалда дарс кьолев чиясда закат тӀалъулин абун. Закат тӀалъулин абулеб буго гъов хасав чиясе вакъфу абураб гӀадинан. Нехеца цӀалана хасав чиясе цо жо вакъфу абунани, доб закат тӀалъулеб къадаралдаги гъоб бахун батанани, гъолда тӀад закат тӀалъулин абун. Гьединго гьаб машкӀидалда дарс кьолев чиясе абун, яги гьаб машкӀидалъул имамасе абун вакъфу абунанани, гьелда тӀад закат тӀалъулин абулеб буго гӀалимзабазул цояс. قال شيخنا والأوجه خلافه لأن المقصود بذلك الجهة دون شخص معين. Гьанже Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, бергьинабураб рагӀи бугела гьагъалъул гӀаксалда, ай, гьаб машкӀидалъул имамасе абун вакъфу абунанани, яги гьаб машкӀидалда дарс кьолев чиясе абун вакъфу абунанани, гьелда тӀад закат тӀалъуларин абунила бергьинабураб рагӀиялда рекъон Зайнуддинил мугӀалимас, щегорехи, гъолдасан мурад бугела цо хасаб рахъалде гъоб вакъфу аби. Хасав чиясе абун вакъфу абулечӀела, гьаб машкӀидин абун хасабул бугела, амма щив абун баян абун кьолечӀела. Мисалалъе босун, машкӀидалъул имам батӀи-батӀи вачӀун базе бегьулебхидал, именно щив абун баян абун кьунечӀела гъоб вакъфу абун. Эхиялъул Зайнуддинил мугӀалимас абулеб буго, гьаб машкӀидалъул имамасе абун вакъфу абураб жо бугонани, долда тӀад закат тӀалъуларин абун бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехер боцӀиялдасан закат тӀалъулеб къадаралде гьеб бахун батанани, гьелдасан закат бахъизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.